Ai cara kita. Kita kajian sidokanna ye berat. Nasaba waktu tinroi. Ceramah pura loro itu maraji-raji, nasaba sebenarnya di sinilah sunnahnya kita tidur. Nabi itu sunnahkan tidur itu sesudah duhur, mengistirahatkan tubuh. Tapi dimakruhkan imonrinna asara lettu mangaribi. Diusahakan aja tatinro imonrinna asara lettu masuk waktu isya. Nanti sudah isya baru bisa. Sesudah subuh itu juga sampai duha jangan. Magai, engka siddi lasa yang paling berbahaya yang disebut dengan rihil ahmar. Rihil ahmar itu adalah salah satu jin yang bisa membuat orang kena kanker dan stroke dan mimisan. Makanya Nabi Musa itu pernah kena. Nabi Musa mau pernah kena sampai jatuh dari kursinya. Kemudian cucunya Rasulullah Husain itu juga kena. Sampai 3 hari tidak bisa bangun. Itu keluar darah segar di hidungnya. Kemudian Rasulullah itu berdoa supaya itu disembuhkan. Dan datang Jibril membawa obatnya. Itu dengan tiga doa. Jadi hanya tiga kata. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, wad damil aswadi, wad da'il akbari. Itu aja doanya. Jadi, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, wad damil aswadi, wad da'il akbari. Siapa yang membaca, kata Rasulullah, doa ini, maka dia tidak akan kena stroke, termasuk kanker tidak kena itu. Karena nanti di akhir zaman ini min ummati, kata Nabi, nanti di akhir zaman umatku itu akan banyak kena penyakit ini. Stroke ringan itu banyak yang kena. Karena itu adalah rihil ahmar, angin merah. Tempatnya itu sebenarnya biasa di belakang pintu dan di dalam WC. Makanya ko engka tau buang ko WC itu jarang salama. Itu. Makanya sebenarnya itu masuknya sudah asar. Ini tuh sampai orang tua kita, tomatoatta di Tanah Bugis itu, ya ko mabbuka pintu ki ko pura massempajang subuh, kalau buka pintu, itu dia biarkan dulu angin pertama itu berhembus. Jadi engka tu angin mabbusu cicak, dia tidak kena itu. Kapan kena itu, dia bahaya. Di situ biasa orang kadang ini yang bengkok kalau kena itu. Itu rihil ahmar. Jadi makanya ilmu itu sebenarnya dari dulu diajarkan. Cuma sekarang banyak orang melupakan. Kemudian makanya sunnah tidur sesudah duhur. Makanya ko maccarama ka nangka matinro tidak masalah. Silakan. Mau tidur silakan ya. Begini, iyaro sitongenna okko agamata, Bapak Ibu sekalian, maderri kati ya makkeda, idi na tau maupa ladde. Tapi iyaro Nabitta engka ciddi paddoangenna agak berat sebenarnya untuk kita. Agak berat itu karena biasa de nulle tarima. Padahal iya sisenna ro hakikatna agama. Doanya Nabi itu, "Eh Puang, aja tapabelaiangnga ummakku pole ko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah." Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiangnga ummakku pole ko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iya ko nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, na de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta de nagaga balakenna. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Coba. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaita, makanja bineta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong asik, manontong asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Ya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Ya, kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanya niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatnya. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, aja mupabelaiangnga umatku. Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga aga-aga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau massoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ku iyaro musukkuruki massoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi, itu dirindukan, menantang betul. Padahal iya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makanya panrita kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ku ilalang agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka napi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya jama-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosa itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari itu. Yang begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalla ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini nih, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, waktunna narasakan peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ku malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummaku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Pada mesti dokter itu, ya ko Pak Beca mittama itu do bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu lembut, baru pelan-pelan itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tak biasa, ada Pak, toddo banyak. Malakul maut pun begitu. Ya, makanya malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan. Saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangillauanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellung esso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto, sanre-sanre mi namate. Sehingga menerima masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, tellung esso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderri ni di makkeda, "Ah, gaji imang na de na salama." Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tau Puang tasessa na tau kanja?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sifa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkeda Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika'e, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bawang tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ke ranaka, enggak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Tentu itu barakahna tau bodoh. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada deh, coba ya. Oh, peddi ulu ni pemerintah rapat tellung esso pekko carana ya kemiskinannya supaya diselesaikan. Engka ya ke warung elena minum-minum kopi, mampero santai-santai. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Ya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, makanya ada nyaman nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ditanya, "Mau jama ya?" Pada bisa gitu, makkeda ilara tu, Pak. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Pak, Bu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, le blender, mancaji roti. Kan begitu. Tedde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada. Iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iya tona tu napakkeasa tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kan iya tu nassempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iya ko tettongi makkeda alipu. Iya ko rokoi makkeda huruf ha. Iya ko sujui makkeda huruf dal. Iya ko tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, itu yasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulu mim, aroe ha, pinggul mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, "Ya Aba Barruh." Nasaba ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Itu begitu. Yang mana mau itu, Pak? Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1. 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro? Itu sampai kon kemana tuh kota kalewe, Pak? Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Connect sama itu. Iya, anak guru itu pandita tadi dulu. Makanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi tania bawang pemahaman, tania bawang pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Deppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedai barakah, nasaba barongko. Gitu. Al-Katiri sholah, makkedai Katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia. Itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-sholah, makanya Katiri salah. Kata Al-Katiri as-sholah, Al-Katiri datang memerintahkan sholat. Maka iyaro beppae, golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-sholah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan, sholat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya dia Katiri salah. Jadi coba, itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai Al-Katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba, coba dia ini ogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya, makanya bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyana tu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tau dinajagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki agi pigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya beritahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, asara, mangaribi, isya. Tapi iya mina bakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko pura ininung tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Ah, makanya sempajangnya memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Madari kata makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahnya gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iya ko paboto, ko de mulle papisaui boto, boto moko ya. Iya ko tau kalasi, ko de mulle papisaui makalasi, kalasi moko. Iya ko tau betta, ko betta, ko betta moko. Ko de mulle salai. Iya tu jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokke matteru. Ko de mulle salai, salai. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalah mupigau. Iya miko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi begitu. Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam tapi de mulle papisaui minungnge. Makanya dia tadi mereka ada kapan? Kan begitu. Apa iyana makanja sempajanna, pajani minung. Iyana makanja sempajanna, paja makalasi. Apa tu lengkero sempajanna makampara nasa aga melo nasa te. Maka pas sempajang mami na makalasi. Tadi gitu. Ah, ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de sempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Ini ko massempajang cadidiki itu, hai, si panrasa-rasaki. Pak, ya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, ya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak ada, tala kale barakang. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarenna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarenna, nangka battarei mate dua, punri tangnge gare. Tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tangnga bawanni. Muaccipirangi, maccio maneng mu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko kata dega ko tu nakna de sisa jaga aga bisa asil lika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya ada ruko, na imangnge ruko tono. Iya nakampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyami tu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani, maringerra lao ri Puang Allah Taala ko degaga tabaca. Tokko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib, bacana sunnah. Jadi iya ko degaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani. Iya ko sujud ni maringerra, iya ko degaga tissa tapau, sujud bani. Iya ko makkeda aga ni posa sakabani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi mi liseriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lao takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lo ki magguru 5 mi menne nasempajang. Iya, nasaba iya melo Allahu Akbar, Fatihah, kemudian syahadat, salawat, dan salam. Lima mi wajib. Engka ga tau ko Bontang de napala iya limae we. Iya ko engka, Pak, tasuro mani mate. Taccappu ongkoso mi tuwo iya tu. Iya. Onro gampanna. Jadi tidak ada alasan itu, Pak. Nappa itu sempajang de gaga tawaranna, makkeda de ulle aja jolo, de cocok. De mulle tettong tudakko. Iya ko de mulle tudang liuko. Iya ko de mulle liu isyarat banna. Pakko bane, peneddingi bane alemu. Iya ko de mulle pakai isyarat, olini Pu Imang massempajang ko, Pak, selesai memang toni itu. Apa itu? Jadi tidak ada tawaran itu dalam sholat. De cocok gampang itu, Pak. Makkeda lo bani mabbere jama. Makkedai niatna, magampang. Saya kemarin ditanya, "Diji wissengi niatna sempajang to mate, Pak Ustaz, nameka to kasi maccio." Ah, akkeda bawani, wakkattai massempajangi to mate, nassempajangengi Pu Imang. Na de mungkin salah-salah Pu Imang niatna. Itu paling mudah. Jangan bikin susah. Agama ini sebenarnya mudah, Pak. Cuma matu ko meni mabbicara fikih, wai, meki mabbicara tasawuf, apa pun. Makanya ko tau nappa magguru fikih, jalalo tapagguru tasawuf. Pak, mana itu salah-salah? Nasa, oh, engka ji pi isa'na, isa'na bawang na, de na sempajang. Ina tu nakkeda cica cuku, cica cenga na selesai. Ini jadi masalah, karena appejeppu mi napake, Pak, tu sempajangnya tellu. Baca, paringerrang, gerakan. Iya ko baca mi bawang degaga gerakan, maka de tasikkiri. Iya ko paringerrang mi bawang degaga baca, degaga gerakan, maka de tapakkoro, ko paringerrang bawang. Iya ko gerakan ma degaga baca, degaga paringerrang, maka de tagerak badan. Kan begitu. Iya pa niaseng sempajang ko siengkangi tellue, engka bacana, engka gerakanna, engka paringerranna. Kan makkiro, tapi degaga tamulle passuku iya tellue. Makkeda makanja bacana, makanja to rokona, makanja to paringerranna, degaga. Apa iya ko makanja paringerranna, nallupai bacana. Attaro makanja bacana, nallupai rakaatna. Makkotiha, iya tu ampai imangnge, Pak, degaga sukku tu. Engka imang malolo maka kanja lagona, tapi de namacca paringerrang. Engka to imang, Pak, macoa bacana sabarahana. Pokokna ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ah, gaji bacana tapi macca paringerrang. De nulle sukku itu. Makanya ada lafaz itu yang diampuni oleh Allah. Narekko de nissengi, saya sering ditanya, "Pak Ustaz, maja nengka makkuamiro bacana, dakku deje nasala, iyaro demi natuju." Pak, yasengnge sala, naisseng cocok e, nappa najama iyaro, nappa yaseng sala. Iya ko makko metto miro nissengnge de nasala, de to mi natuju. Karena diampuni bagi yang tidak tahu. Kan begitu. Iya mi ko idi nak baca makko salah-salah itu. Iya ko alena, Pak, makko metto miro nissengnge. Kadang-kadang kan begitu. Ulama kita dulu itu tidak pernah protes-protes begitu. Pak, makkeda iya bacana makalelle, tapi paringerranna makanja. Kan begitu. Jadi dia terima semua itu. Yo, makko ko, ayo, Allahu Akbar. Ini masalah juga. Ini penting. Makanya dalam agama sederhana, Pak. Jangan diberat, jangan memberat, istilahnya aja ni rejjingi agama. Permudah, enjoy aja. Pada itu telangi tama suruga masa ke maka sagena, Pak. Aja tama selang. Idi tomi aja tu tuli melo tama ranaka. Cede-cede massikkiri, subhanallah, subhanallah, langsung ahli neraka. Wih, subhanallah, ibaca na tama ranaka, ya matul ibaca na tama suruga, ikku yaseng. Nah, kadang-kadang begini, tahlilan masuk neraka. Wih, masa la ilaha illallah, ko engka tau kapere, Pak, nabaca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mancaji selleng. Masa ya matul ibaca na tau kapere? Tidak masuk akal. Itu agama itu sederhana, ya, makanya, Pak, sederhana saja. Sampai-sampai kan sahabat Nabi juga begitu, Pak. Engka tu, Pak, doang magampang ladde. Allahumma ajirni minan nar. Tadi subuh saya sampaikan. Ya, benar, tabaca ketellu. Makkeda neraka, ya, ko nabaca umatmu Muhammad, ya, ketellu, lau tutup pintuku, na de natama. Iya. Ka pole ni neraka Nabitta jokka-jokka wettunna pammeraja. Nita maneng isana neraka sibawa paccalanna. Sisana melo masuk gilingi tanae neraka. Naseng, "He neraka, engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe?" Makkeda neraka, "Engka Muhammad, ya ko nabaca ummakmu ketellu atau kepitu, lau tutui pintuku na de natama." Makkeda aga? Makkeda neraka, "Allahumma ajirni minan nar." Ina tu ampai nabaca imang ko pole mabbere selleng, nabaca ketellu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Apa napaccio imammunna, pada tarinna. Ya ko ni cadi dinnami. Ya ko engka imam makkedami, "Allahumma ajirni minan nar," tania imang iya tu. Tau laiyolomi. Iya. Kenapa ada tujuh kali? Tujuh kali itu kan juga memang hadis, tiga atau tujuh. Neraka tutup pintuna, nakira melo tolak tama, ko tatutup di pintuna neraka. Itu. Ini kuncinya, makanya cidi batu, Pak, sempajang oke. Ya ko de' patassidakka sempajangna jolo, patu passidakka sunna mo. Pappasempo dallemi, nalomo yami pattola balami. Cuma memang itu sedekah menolak bala. Aja nakenna pi musibah nappa ki massidekka. Makanya mengatakan as-sadaqatu tadfa'ul bala, menolak. Maka magi nasileppo tota, dallena bengkele melo nala. Apa lali celengangnge de taliseri. Kan begitu. Itu massidekka luar biasa, Pak Bu. Makanya, pokoknya yang penting sholat. Ini doa paling tidak. Engka lalo paddoangeng. Puang Allah Ta'ala jamingi, makkeda iya ko mubaca mui cica kossoi, iya pa jami ko isa suruga ko. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu sayyidul istighfar, panguluna istighfar. Iya ko tabaca cica kossoi tamate ya tossoi makkedai Nabitta, Puang Allah Ta'ala jami ko tama suruga. Iya ko wenni mubaca cica mumate tu wenni, ijami ko ku Puang Allah Ta'ala tama suruga. Aga pi, Pak, namagampang ladde. Nakinri melo mate ko de nokoro. Iya ko de tamate esso mate wenniki. Iya, makkeda malampe ero Ustaz, iya manaro Allahumma ajirni minan nar. Iya ko de mo patapa ero makkunru tongengi. Itu. Tapi hati-hati ki, salah tappukai. Allahumma ajirni, e Puang tapabelaika pole neraka. Makkeda kamaki Allahumma adkhilni minan nar, e Puang tapattamaka ranaka, makanja siseng. Cedde tu bawang. Itu mudahnya agama. Makanya itu sebenarnya, Pak, saya begitu. Yang penting massempajang. Iya tu na prinsipna gurutta. Yang penting massempajang ko jolo. Penting massempajang ko. Makanya keluarga kita suruh sholat. Teman-teman kita suruh kada sempajang muko. Makkeda de paje na makanja paringerrakku. Ah, nale muko tu paringerra matu Puang Allah Ta'ala. Na iya tu yasengnge maringerra dua rupa mo. Engka tau massempajang, naitai alena menre, engka to tau massempajang, nayakini niita ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyaro Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora alongnge. Berarti tau make tu nayakini alena irita ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba memang, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mulle mitai, "fa innahu yaraka," yakibanno makkeda alena mitaka. Iyanatu ipake, yako ketabereki naitaka Puang Allah Ta'ala tetto, naitaka roko, naitaka suju, itu yang paling mudah. Engka to tu menre, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sempajangnge merajanna tau mateppe'e. Menre isi olo Puang Allah Ta'ala nappa sikerru ketabere'na. Iyatu maderri maka ketabere, Allahu Akbar. Itu karena menre, maka topi tu kedo massempajang tuli kedo-kedo makoe. Pamagai tuli natahang iyaro, maderri akkatellu katabere, akkeppa de namelo lettu. Magai karena iyana de nasisambu de namelo. Itu yang paling susah. Nah, begitu. Maka apa, Pak? Jadi, iya, ini, keke tapake. Keke kita pake, makkeda manyameng seddi ko ero nakkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, inaro tapake. Makkeda melo ka menre mangolo ku Puang Allah Ta'ala, inaro tapake. Idi mani keke magampang. Laleng mi nakkibuareng tu panrita na biasa tarekat. Makanya ada tarekat yang pake makkeda enre ko, engka to makkeda iya ki bawang no makkeda engkai. Selesai to. Kega manyameng taseddi, Pak. Menre yase. Allahu Akbar. Engka to ada. Allah. Nampak? Sebab kada, kai Puangnge pole. Artinya dia melihat saya. Naitaka, pada ko engka CCTV to kamera makkeda naitaka. Begitu. Ah, cuma engka biasa tau bantaka. Wah, Pak Ustaz, berarti ko makkeda yakin ke Puang Allah Ta'ala berarti, weh, ega patu Puang. Paena 100, Pak, bere jama 100 tu Puang. Ka de nakkuaro. Udah bami kaya paku ye, ko meko missengi lo bano mala katong, makoro. Mupennui wae, nappa mutilo ko tangana lapangangnge. Pagennai 10, nappa ko tangassoi, nappa mucukuki koro katong pamulangi bakoro, engka ga matesso koro yawa. Maka dengka lette ko gare koro bakoro siwali engka toga, maka dengka to. Sappai gare koro 10 engka mana ga matesso, maka dengka. Siaga matesso, nasa cidi, maka mapi nangka ganna 10. Sederhana. Ya begitu, artinya ketika nurullah itu masuk, selesai. Iya to natipake massikkiri, Pak. Iya to natipake massempajang. Kato tu napake gurutta, makkeda aja mutama masigi ko tania Nabitta duppaiko. Aja mutuda ko tania Nabitta patudakko. Iya ko massempajang ko aja muroko ko tania Nabitta paroko ko. Aja mutoko ko tania Nabitta paroko ko. Mega mita stres ko tu. Nasaba ko carana tau mate melo parokoki. Iya ko carani karena Nabitta. Sebenarnya sederhana, Pak. Iya ko katabbereki makkeda makko batena Nabitta katabbere, makko batena Nabitta roko, iya nabaca Nabitta ko sujue, makko batena Nabitta ko tudang. Itulah maksudnya aja mutuda ko tania Nabitta patudakko. Sehingga dalam sholat itu kita hilang, yang ada hanya Rasulullah. Begitu. Kayak gitu toh. Magampang aja tuh, Pak. Tau panrita itu atau tomatoa itu, itu tadi pakkalu-kalui. Gitu. Engka to tu nasa sampai jatah tu jadi terluka. Ya segi makalinga. Taruh di bodangi, aja mau tatareka. Saya kasih yang paling mudah. Itu bahasa sebenarnya ada di kitabnya Imamul Ghazali, di kitab Ihya Ulumuddin. Cuma kalimat ini dirubah dalam bahasa Bugis, kemudian dipersulit. Sebenarnya hadis, makkeda Nabitta, "Umatku adalah orang yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Jadi antara kebaikan itu dihitung kebaikan. Inilah yang dipahami oleh Imam Ghazali, makkeda sebenarnya mesti selesainya sholat itu harus menyambung niat dengan sholat berikutnya. Jadi ya ko sujud paccappurako atau sebelum mabbere selleng ko sempajang parellue, attokangngi ati muniakangngi untuk massempajang berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Tapahang? Ulangi te makko de mo tapahangi. Jadi, okkogi sujud paccappurengnge yang paling maderri mettetta. Itai illauwi untuk menminasaki jamai sempajangnge berikutna. Pada na sempajang loro. Attokangi ati makkeda meloka massempajang assara bere jama ko masigi. Iya ko takko selesaiki batu massempajang, tallaleng na takko nakennaki musibah, kita mati dalam keadaan sholat. Nasaba kita berjalan menuju untuk sholat. Na makkiro, iyanatu nangkata istilah makkeda, iyatu sempajangnge okkomi pallawangenna. Megani to makkeda, "Wae, pallawangenna." Ini kan jadi masalah, karena ndak paham. Sederhana ladde tu, Pak, kalimatnya, dan itu hadis. Imamul Ghazali juga menulis, ulama Bugis membahasakan sederhana, tapi marejjingi paham, nasaba de napapahangiki. Nasaba manu paigere, napa wedding mutarima itu. Nah, ini jadi masalah. Itu. Iyana tu yaseng, Pak, sempajang teppettu. Nasaba magai, kunci dalam agama, narekko engka tau mannia melo pigau deceng, itu sudah dicatat kebaikan. Kalau dia berjalan menuju ke situ, itulah orang hijrah menuju kepada sholat. Jadi, iya ko mate koro pallawangenna, berarti mate di allalengeng sempajang inonri mate. Jaji, de na mate pallawangang, mate sempajangi. Iyanatu nakkeda, okkui onro atinrona monro mate, dia mati syahid. Okkui galungnge mate, dia mati syahid. Okkui jama-jamanna mate, dia mati syahid. Karena dia sudah niatkan, kemudian pahalanya tidak berhenti. Namo mate tuli jala to pahalana mage. Purai mannia melo massempajang, tapi Allah takdirkan cabut nyawanya, pahalanya sampai hatta yaumil qiyamah. Begitu. Iyanatu nakkeda namo mate ka jokka to pahala sempajakku. Itu napake. Memang hadis, Pak. Cuma marejjimmi na ipakkalu. Makanya saya itu, Pak, sebenarnya selalu minta petunjuk, mudahkan, mudahkan supaya bisa masyarakat paham betul. Apa iya ko tareka na melo tu tuli bahasa marejjingnge, mapadiuluki. Makkeda lettu memang ko nappa jokka, aja mujokka ko de mulisu, ah. Istilah-istilah begitu toh. Lettu memang ko aja nappa jokka. Patarala memang balu-balu, nappa ko mabbalu. Aja molli ko de natarala. Maderri ta mappajulu mana? Ah, kan yaseng. Nanappai melo yelli na makkeda aja molli ko de natarala. Saya dari sini. Pada lettu memang ko nappa jokka, bismillahi tawakkaltu alallahi la. Engka tu huruf la kan makkoe. Kan la begini. Baru ada alif maju begini. Tama ko koro lapalengnge muitai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa. Itai alemu lettu. Pajokkai huruf idhafimu lettu koro. Itai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa, nappa mupatteru. Haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Maka dia ko mappasawa ko, gettengi nappasamu tama. Iya ko ko darae lalo, passui nappasamu. Iya ko engka leppa tappangala nappa engka mopai monrina, aja mujokka, abala iya tu. Ina tu naseng lettu memang ko nappa jokka. Iyo pui dia sange lettu memang nappa jokka le SMS kamu ko bolamu, meka lo bolamu. OTW, ah, selesai. Itu. Kan itu. Lafaz itu kan luar biasa. Jadi, itu kok kami makom itu, di Bugis itu, Pak, ilmunya luar biasa. Tomatoatta itu, tomatoa di tarekat Bugis itu luar biasa. Saya pernah mempelajari beberapa itu poin-poin itu, weh, berat itu. Tapi memang karena supaya dia nak kena aja napahangi sederhana itu, weh. Jenne telluka, kegasa jenne telluka, itu hakikinna. Mallahirangi bissai limae nasaba wae, hakikinna jagaiwi limammu aja napuji male anu masalah. Mallahirangi makkalimommoki, aja naleppakangi lilla anu masalah. Mallahirangi majjulu mataki, jagaiwi pakkitamu aja nite anu cecce Puang Allah Ta'ala. Limae makkoto. Ina tu ampai makkeda pattarekae, iya ko purai mupake jenne'mu mabbelle, aja mupake massempajang. Macarepani iya tu. Kan begitu. Sederhana ladde, Pak. Apa iya tu kan paccing, Pak? An-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Iya ko an-nadhafah, iya tu pacci carepa, nitai mata. Iya ko at-tuhuru pacci hakiki. Iya ko at-tazkiyah paccing ati. Iya ko az-zakah pacci waramparang. Jadi iya ko mapaccing iya, Pak, insyaallah. Assempajang ni. Kere gurutta, assempajang no. Nih, kega sepaccing. Pakeangnge, engka hadisna, makkeda Nabitta, ko engka tau melli pakeang. Na iyaro pakeangnge nallia 10 dirham nalliangngi. 9 dirham dihallala, 1 dirham diharam. Iya ko napake massempajang, de nitarima sempajanna. De nakkeda de nessa, makkeda de nitarima. Ini hadis Bukhari. Iyana tu ampai waju jue melo ipake massempajang, tapi pitte-pitte aja na sembarang. Iya ko pabbere caleg ai, pabbere ni jolo. Dipaccaleg ai, apa, asalakan jolo, ayo, Pak. Apa ke coba sempajang bela. Itu, ya. Istilahnya iya mina bagi ko melo mancaji caleg. Iya. Tapi iya ko menre ni nappa mabbage de namarigaga karena itu hadiah. Tapi iya ko yolona depa nulle pallaiseng. Kada pabbere gaji, passogo. Nah, tapi de to tu nanya nama dosa, te ko isogo massogo, Pak. Saya tidak dapat hadisnya itu bahwa orang yang disogok dan menyogok itu berdosa, tidak ada. Ya kan? Makkedani hadis ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pada-pada tama ranaka. Itu sebenarnya. Apa iya ko madosa wedding mopa toba? Kan begitu. Kalau berdosa itu kan masih bisa taubat. Jadi memang kenapa? Allah benci memang itu. Masa makkeda waleko pappedalle nappa gara-gara iya kemudian kau meninggalkan hati nurani. Itu kan pada ku idi, idi panre danae, kanureta tala, idi panre, idi patamai rumah sakit ko malasai, takibuarengi bola, idi topa pabbaine, esso-esso topa tale malanca, idi topa jagaiwi na dena malasa maga. Sisenna engka bali bolana malengi dili massebbu lari lokko iro, pasti macaiki na wenjo na na na. Itu begitu. Sama dengan Allah, dia kasih nikmat kita, dia kasih segalanya. Sekalinya engka tasogoki meninggalkan itu, itu jadi masalah. Makanya Allah murka itu. De nakkeda madosa ko makkedani tama ko ranaka. Kan begitu. Sederhana, Pak, itu kehidupan. Ya, makanya tapi engka tau tu palabai. Tapi ndak usah saya bahas itu. Makanya tasawuf begitu, Pak. Makanya ulama itu terbagi. Ada ulama fikih, ada ulama tafsir, ada ulama hadis, ada ulama usul, ada ulama tasawuf, ada ulama hikmah. Itu beda. Ya ko tafsir itu mengkaji teks-teks. Ya ko tasawuf itu akhlak, adab. Oh, maraji, Pak. Ya itu tasawuf, aja muanre narekko de muwajai. Leppakko ko warungnge waja jo nappa muanre. Apa iya ko manre ko nappa muwaja, de to tu ga bedana muala bua pona tauwe pura pi muanre nappa lokko millau. Ya, idi massopi kasi aga, Mas. Itu beratnya tasawuf. Makanya saya bilang saya tuh harus bertahan di level tertentu. Masussai tokki ya. Nah, begitu. Iya. Berat itu, Pak. Makanya kadang-kadang ulama sufi itu paling berat, malas keluar. Karena itu, saya punya mursyid itu di Aceh, di Bireuen, itu sandalana, ya ko nadapi palana masigi, nalega. Nappa majjeleka tama ko pakaranganna masigi, pakarangan masjid, kemudian dia pakai sandal lagi. Jadi nadapi saja nababangi, nappa nalega. Jadi matu ko memang sumakotoro, yang dapi palana masigi, pagarnya masjid, dia simpan lagi sandalnya, ada sandalnya di luar. Besok tanai, Pak Kiai. Magi nengka tatolai sandala, kenapa pada mau sandala tu? Aga naseng, mitauka anak pattekkai sandala, bawa lao bolaku, tama ko pakaranganna masigi. Ka magai, nasa iya tanana masigi, tana timbuna, nassumbangeng tauwe. Mitauka ko maddekke uku palakna sandalaku, lao bawa lao bolaku, dole pertanggungjawabkan ke olona Puang Allah Ta'ala. Itu kehati-hatian beliau. Iya ko idi, pangatakna masigi, bawa lao bola. Itu. Iya. Itu ulama kan hati-hati, Pak. Hati-hati sekali itu. Jadi, de na metona sembarang. Ko engka gaga nanre, na terasa gurutta makkeda, "Halalae, anre ni, Mbok." Ya, de wanre, Pak, de pernah barakka. Ih. Ternyata ko mappalenna wae pellai tauwe, ya ko makkeda tinungi, nappa mabbarakka. Bismillah, barakka ni, ya ko napalenna bami, halalami itu. Tapi ya ko nasarahkan, nappa mabbarakka. Jadi, itu ninung ko de nisarahkan. Itu kalau ulama tasawuf, yo, di bahasa nata, jana rebeta cori. Ya, ko mappali wae pella, ko botting, ada persilakan madakkai. Kadang-kadang itu masalah. Ini juga tasawuf bikin susah ini. Iya, adab-adab seperti itu berat. Merajing. Jadi memang, ya pura pakai mabballe jenne, mau pakai massempajang, begitu. Melo i matinro, ko engkai gurunna koro kuburukan, dia tidak mau, dia melo palempulo ke rajena. Itu adab. Saya punya ulama kemarin itu ketika ketemu, iyaro bolae, dia pernah gurunya tidur di situ. Dena melo matinro koro. Dena melo matinro. Tama manenni di matinro koro. Lebih lagi masuk, ada nalo koro, saya tidak bisa masuk karena di situ guruku pernah tidur. Itu adabnya itu luar biasa. Iyo pui di angkanya guru teh, alo, lalo kaja lo. Ini jadi masalah, makanya berkah ilmu itu hilang. Kurang 10 menit sijangi jolo-jolo. Saya kembali. Makanya, tapi sholat ini juga bermacam-macam, Pak. Maddupa-dupa tu. Engka sempajang untuk pattamba teppe. Ko malam-malam teppe, lakukan sholat sunat mutlak untuk supaya iman itu agak kuat. Itu mutlak, de to gaga batasanna makkeda sianrakang. Dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam. Itu namanya sholat sunat mutlak. Sholat sunat mendekatkan diri kepada Allah. I Gurutta Sainur itu mappammula tette 11 noto massempajang, iya pernah paja ko subuh. Itu setiap malam. Tapi itulah ulama yang saya dapat, dia tidak pernah membunuh nyamuk. Ya, ko natoi namu itu nawarrumi. Yo pui di hais namo ya rutannya rumah to ada gunu to. Pokoknya, ya. Jadi memang tinggi kasih sayang. Beda memang. Makanya itu yang beliau ajarkan itu. Nak, iya ko takko mancaji makko, aja lalo mulai pintunna makmum. Supaya engkau diberi kedudukan khusus. Jadi imangnge de nawedding sitongenna nolai pintu ya, Pak. Dia harus lewat samping itu masuk ke pintunya. Kayak ini lewat sini, masuk sholat sunat di sana. Aja nako masigi, maka dia tu imangnge nak dia itu gak sempajang sunat nako masigi kecuali nama beri jamakannya. Ko mana itu bolana massempajang sunat ko imang. Kega bolana imangnge tania bola nonroi ya, tapi ini itu rumahnya Rasulullah. Jadi pura pi kama temu tama, pura doa bersama kembali sholat sunnah. Iya ko mulai mui nak panennungangi tellu taung, de mumate ko de musiruntu Nabitta. Itu pesan beliau. Nappa ni kongkai mana de to nolai pintu loppo itu de natasakka bacana. De nulle makmunna monri aseki. Apa iya tu imangnge pada mati pak pembatase. Iya ko sisebbu iwa di balongnge, naserami ratuna pembatasnya, na tu itu sisebbu iwa pedde iya tu yolo. Seppai, makko matiti mange, na tappa ngala bacana, engka tu kala imunri. Itu sebenarnya. Kanya makkeda gurutta, iya ko de to mulai pintunna na makmungnge, insyaallah de na tasakka baca. Itu imang. Kemudian yang kedua, iko imangnge na koko onrongmu millau doang. Aja to mabbicara ko onrongmu mancaji imang. Itu mihrab. Mihrab itu bukan sembarang. Ini di belakang ini, ini bukan sembarang, Pak. Satu-satunya tempat di masjid itu bukan masjid, tapi mihrab namanya. Itulah tempat tembus ke aras. Makanya itu ampai namo nasarahkan imangnge lao monri millau doang aja. Biarkan dia berdoa karena tempatnya yang tembus ke aras. Maderri tia, Pak, kalau ka massempajang tappa kede mang, tapi barakka, aga barakka, iko na. Nonrommu tembus idi, de na kui monri, makanya imam saja berdoa. Kemudian doa 40 hari berturut-turut itu, Pak, sebenarnya mudah untuk diijabah. Sehingga ada kaidah itu, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ya, komiku itarima paddoangemmu 40 sona aja murubai. Nabi Musa saja berdoa 30 hari disuruh tambah 10 hari. Itu. Makanya 40, sama dengan 40 orang. Makanya Imam Syafi'i itu mengatakan sholat Jumat nanti sah kalau jamaah mukimnya 40. Sholat jenazah Nabi minta 40 jamaah. Karena 40 orang umatna Nabi itu engka wali ciddi kutu. Yang dia tidak tahu bahwa dirinya adalah wali Allah. Makanya sholat jenazah cukupkan 40. Sholat Jumat nanti 40 jamaah baru bisa. Itu Syafi'i. Itu hitungan-hitungan itu, Pak. Itu. Di maki itu. Makanya lu imangnge idi millau doang. Dan jangan ganti-ganti imam lah. Idi imangnge, ada millau doang 40 hari jamaahnya ikut, insya Allah. Ya begitu. Mega tu tau maprotes, nasa, manya nang doa bersama. Na pada lagi lawe, cidi pagalu, cidi pagalu esa. Pagalungi millau bosi, pagalu esa millau sarang, apa dia terlalu sana ke bosi. Kan begitu. Nah, engka yasa doa umum, engka doa khusus. Nanti sholat sunnah baru minta doa khusus. Kalau sholat fardu, minta doa umum. Keselamatan, kesehatan. Itu minta itu. Nasaba nillau mana tanya tu. Itu yang dipakai imam. Nanti kalau sendiri, ya, itu. Jadi kuncinya gurutta, aja lalo nak bicara lino imangnge okko onronna mancaji imang. Ya ko engka tau mewai ada, suruh bergeser baru bicara. Ya ko de tono nrima bicara lino onronna tellu tau, tembus ko engka nillau. Itu. Kemudian yang ketiga, idi imangnge aja tasalai masigi dua wettu. Subuh sibawa isya. Narekko de tabbaca Fatihah kasera. Kiringangi nabitta, kiringangi sininna nabi sibawa suroe, kiringangi sininna malaikae, nappa mukiringang sininna selleng aroane, selleng makkunraie, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum amwat, nappa takiringang sininna wali engka ku langi sibawa ku tana sibawa ku wae. Khususkan empat wali, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Nappa takiringang Fatihah guru Quratta, siapa yang mengajarkan Al-Quran. Kirimkan itu. Kemudian kirimkan Fatihah kepada orang tua kita, kemudian kirimkan Fatihah kepada seluruh jin muslim dan ruh yang ada di Lauhul Mahfuz. Nappa takiringang Fatihah ise'na kampung, nappa ki millau doang. Tapassalamakeng, Puang, aja tale ise'na kampungku ko de tapasabbika. Nappa ki madde. Iya ko engka anak kampung na melo mate nisseng itu. Pa engka mallaporo ko wenni makkeda mapparamisi ka iya. Itulah yang dipakai imam dulu nissengi makkeda melo i mate yan. Tapi siratu ima dalle ko kecil. Berat itu. Berat itu, Bapak. Tapi ko engka mulle jalankan itu luar biasa. Itulah tasawuf dalam imam. Mereka kata niga imam, imam aja na turus ya. Biasa wagurui Pak 20 pakkutana lokko imang iya ku iyaro melo ibahas de gaga melo maju ku yolo. Menurut iya tu ampai do mancaji imang. Cuma kemarin tadi malam, kemarin malam itu saya dipaksa mancaji imang. Nasaba dua mi tellu masibah. De pernah tama rote. Ciddi bang langsung kama. Napero ciddi dakko cocok ni kamu mancaji imang, ternyata tau bebe. Ada dodo dakko mate. Maka mate tau bebe. Masa saya didorong mancaji imang, maka manrasa ka. Ini sebenarnya. Iya. Jadi memang itu, Pak. Makanya berat itu menjadi imam, paling berat. Paling berat itu. Jadi tapi ya di imamnya memang silakan jalankan itu. Karena engka tu barakka'na imamnya. Tapi ya tu koki masigi, Pak, yang paling banyak jaminannya itu muazin. Makanya dia kakanda tadi itu dia azan, itu muazin dijamin itu. Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nabi ta makkeda, nigi-nigi tau bal lima wettu, na mate ya tuannya isa surugai. Man azana khamsa sanah, summa mata faqad wajaba alaikumul jannah, kata Nabi. Nigi-nigi tau bal 5 taung, degaga tau lai, 5 taung bang, wajib ittama suruga nasa Nabitta. Coba, itu muazin. Makanya kini engka jama-jamang ko masigi melo ipile lebih mancaji pabbang ini mancaji imang. Iya, saya pernah tanya gurutta Pak Prof Kuresia, "Pak Prof, magi imang ina, magi je muazin ina mega jaminan, na pa imang maka dodong?" Siko patau mancaji imang tena pengka bolana ko suruga, magi je pe imang, pabbangnge na magampang ladde. Aga nasa gurutta Pak Prof Kuresia, iya se memang itu nak pabbangnge, na iya imangnge. Apa de itu gaga pabbang terlambat, engka ga pabbang pura pi batta nangka. Itu naseng imangnge maderri pi kama tena ketama. Coba itu. Iya, yang kedua suku-suku tu sampai jasunana pabbangnge. Yang ketiga alena mangolli, iya tu imangnge napimpin mi tau engkae. Coba. Jadi iya se memang itu nak itu. Jadi saya tuh, Kak, oh, makko to gaji. Jadi kini ke jama-jama di pitte ko masigi pala kami maji mak magi maji jimangi. Itu salah-salah lagi dia itu nacai di kita memang kenapa? Ayolah salah jolo. Itu. Karena kalau begitu, dan inilah pekerjaan sebenarnya ada jaminannya, Pak. Itu muazin itu paling panjang lehernya kelak di hari kemudian, dan ada rumahnya itu paling tinggi di surga. Nah, makanya ibu-ibu sekalian, bapak-bapak, itu yang kita pakai. Sederhana sekali. Makanya carilah jalan masuk surga yang mudah. Pada kemana mau tuh laleng, Pak, berbakti kepada kedua orang tua itu ada jalur masuk surga. Pas sudah ke tempat nenungan, jalur masuk surga. Cuma kok kami tahu tuli masuk mana dia sempajang, tetang ke bolana ke surga, Pak. Karena Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino, tettai bangungang istana ke lalenna surga. Jadi nengka tau magala massumbang ko masigi, namo de nasempajang, tettai ke bolana ke surga. Dewi natama. Makko melo. Makkedami Nabitta, "Ibangungangi bola, de nakkeda ipatamai." Itu kan begitu. Itu ampe nasuroki massempajang, massidakka supaya tamaki nangka bola. Nah, tapi meki ka tama suruga masagena laleng itu la tama. De tanteri, makkeda Nabitta meko tama suruga. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Bisa kilo pasa de na pasa, namo meloki lari jaji to. Kenro-kenro pintunna pasa meto la tama de tatap pangala. Tidak antri masuk surga kata Nabi. Makkeda sahabat, iyana tu isappa, makkeda Nabitta tellumo. Nomoro siddi, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma namana tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lako riko. Iya ko engka tau masekke, abessako. Nasaba iya ko mabessa temu mabessa to, mappasiwala decengmu. Tapi iya ko masekke temu mabessa, makkibua ko deceng tu. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja mupodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga de tantari. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.